Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Op 'e solder. Witst noch dat Bear Boeloe juster, om't it sa reinde bûten, nei de solder te boartsjen gie? Miauw, en ik gean mei. Wa wit fang ik dêr boppe wol in grauwe mûs. Miauw. Mar wat wie it dêr tsjuster. Oei, ik sjoch je neat. Gjin hân foar eagen, bedoel ik. No, wy seagen wol wat mear, witst it noch? In stel âlde teddybearen, doazen, tennisrackets. Bear Boeloe, Bear Boeloe, wêr bisto? Sille we boartsje? In spultsje dwaan of sa? Hé, Bear Boeloe! Bear Boeloe? Boeloe! Oh, dat is Sipke. Flústeret Bear Boeloe. Wachtsje, ik sil him skrikke litte. Ik ferstopje my ûnder dit lekken. Oh, no, dan sjocht er my net. Hy docht it ljocht út en krûpt ûnder it lekken. Wylst Sipke noch hieltyd stiet te roppen ûnderoan 'e trep. Bear Boeloe! Sille we boartsje, Bear Boeloe? Bear Boeloe! Wachtsje, ik sil mar ris even op 'e solder sjen. Goh, wat is it hjir tsjuster. Oh, sjen, dêr sjoch ik in hiele dikke bulte lizzen. Hy rint samar op Bear Boeloe ta en lûkt it lekken omheech. Sa, even ferstopperke boartsje seker. Hi, hi. No, ik hie dy wol sjoen, hear. Hi, hi, hi. Oh, flau hear. Ik hie my sa goed ferstoppe. Prottelt Bear Boeloe noch. Ja, dat wol. Mar sa'n dikke grauwe bulte. Se seachst fuort datsto it wiest. Laket Sipke. De bisten sjogge no ferheard om har hinne. Ja, Sipke. Heardest dat? Nee, it like wol, no ja, in. Ja, ja, ik hear it ek. Oh, dêr is it alwer. Oh, oh, ik bin in bytsje bang, Bear Boeloe. Oh, ik ek, Sipke. Oh, Sipke, Sipke, help! In mûnster, in mûnster dêr yn dat hoekje. Oh! Ropt Bear Boeloe no út. Freeslik. We moatte sjen dat we hjir wei komme. Pipet Sipke bang. Oh, oh, rinne, kom ik gau rinne, hjir wei. Oh, help! Bisto ek sa bang Kom ik gau hjir foar dit wei. freeslike, yslike spoek? Miauw, mis. Oh, ik hie him hast. Ik hoegde noch mar in hiel lyts bytsje tichterby te krûpen. Oh, miauw, mar nee hear. Menear en menear hjirre moatte wer sa noadich bang foar spoeken wêze. En rop en raas de hiele boel byinoar. Oh, en no is er fuortflein. Miauw, skande. Hoe moat in poes sa eat dwaan wêr't er goed yn is? Miauw. It is Janny. Hiest dat wol riede kind? Miauw.